Yemuno omurikito Mildred Mumanyi asorobocherwa senchira yoboikirano bonogo tigananera Mildred Mumanyi nigo bosombiri tukolia rowaro kanagotene na mono ase baraya Nyamatare kogendo yogisa kubwatekana una amenyi benseme ya Nyamataro nigo bemurunganirie ebari yogotarosi waseke getambe hanaba oncheria gote una nige fumbiera senseme yo ekorera kole mario bonchiri bwabo nakagania serikali ko enakina ngorosiere bara asenseme yorobochuru asenchira yoboime ni gori ya verili tukori yo wichania gocha samenyi bensemo ya Nyamataro asemambia ya lero maiga yo korokoro wekonogo tinde anasogote una hebara kurenseme yoni go ya rokanne gesereta samatuka mange epare ya bire buse nona bantu bamusitoni twarwari de malaria toko tabe gaba na yese akisi barati mo oto mama to siara Nyamataro toko de buse go soba kanomba bakanona sabantu tiduka mbari kunara konya umukaji wa Nyamataro twasinyugo gotara evumbi naende likuba abana tobwate Wena bo abonjuri na bo igona amenyi benseme ni go batigara tokote yabuna ni go barakora amkorobekano ko kirali tuko elikone kibale yarosiwe onye bale tego chikoroso go batebiru mbali go chugwancha kigali amone chipigipigi goita asensemeye nanje murundi bo pigipigi asaya e customer to wothe customer to chandegete gali ke gotangana timotu oko ungango kuole efumbi yagasora maise abande babuza bakaumia efumbi yatonyarire ebyasara byeto twasekire abantu tokondi nyama twasekire chimba cheto nchimenyiri twaburi nga aye etayo kuna etaya ngasikyo gotokonya bikosanga macho kango tumwagerure twamwire reso sindori konacha wapama chana abantu banyamataro dirongo lya pesanire onye para terikorosi kutumeamua kufungwa chera tunafunga barabara kutoka Monday to Monday Jeroma nteremo para ngorone bakali kubano iwete bunanyi wete aso wanja kwao tusiara macha otoroselie pareye egerna intokonyeke rikuba kagindiri koera kolengana amenyi kurwa senseme yubatebire bune bare yu asama tuka mange bono nigo yerere ko baletera moroiri agati aba makuba na koire kinyumba kinde ko siekwa ana sensemo yubunjiriria nigo litukuria lero bono baba gotangia chitaire asebara asebati chebari bate abono mbari ko chugwancha bare yu goteka kuro chinsemo cha Nyamataro asebate abuna oikabaro serigwe ebare yu kolengana amenyi abuni ko batira tokote abuna evumbi asenseme yo nigo yaba irre ko sieka obunjiriri bwabo mnabone kero koligiri choteli tubata Nyamataro sasa moye buse ya nalde customer okoboisi koligere hoteli matale korukubama to go saranside kanga bire buse tara ichororo igo ebuse ye ya bire problem kwa tumore Nyamatara efumbi all over chimucheri Nyamatoko dije chifumbi chikama siga ngyasige tumusonde gali goro ye chifumbi gati ya wamenyi kurwa senseme yoni go bamuchiriye omubunge ya bwensemeye nabo ko mu serikali asogotige bari yetarosiri yibona erense ye kilomita yemo nigo batebire bunamba gendro korokorobekano gotinde nagotiche bare ete go chigote kago serikali ye mukirege tambukiro na korosi bare ye aba mura baito ba boda egento bagendro to kanekia inje gonko ke support 100% FC Delgado wata kisi count na abantu baito bakoro kuchiampi you know this is a national road so a national road abantu bakotine national road na ba chiampi cheito na menya tangaiga e pareye yarenge buya ekara yarenge buya ntoma ite contract egento kiagareta karusia karami kari karengo agacha koreto bonyira obo chabwe kabirobo abana barwarire iga ebuse yere councillors bamanyire ko abanda makuba abariyo kariyo ngote bi national government omontori bate contract aichaira ni akarami kari karengo amanya ko ndesa kogenda ekyo getigarite bono ne serikali komukie getambukira ko gwatirana omubunge bwensemeye erikone kibuna nkorosi bareye goika yabeire ko reporter ya Ndizi TV kurwa sensemo ya Nyamataro gotoka imeye county ya Kisii.